sahabat pengikut channel, rumah seperti pakaian kita perlu ganti juga biar tambah semangat, tambah ceria. Salah satunya cat. Nah, betul nanti lagi mau ganti cat. Ini ada di Nippon, ini Mitra apa? Mitra Bangunan. Mitra Bangunan. Nah, ini ada salesnya luar biasa, pelayanannya cukup memuaskan ya, dan sebagainya. Jangan lupa nanti ketemu di Pengikut Channel, kita renovasi rumah, oke? Pilihlah yang dekat Cibubur dan sebagainya, ke Mitra Bangunan, ke Nippon, sama kakak Nia dan kakak Wati. Wati. Terima kasih. Wassalam.